Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel çiftimiz Ebru Şahin ve Akın Özünden güzel ve özel fotolarını sizler için hazırladık. Ebru Şahin, İstanbul Mükellem, Yasak Kelim adlı İslam gibi dizilerde rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Biz de sizler için Ebru Şahin ve Akın Özünden güzel ve romantik karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız da kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederiz.